פרק ד' האט ער געפרעגט א קשיא, פרעגט א שאלה, וואס איז די קשיא? פארוואס זעט מען אז בימי בימי הבית, זמן הבית, איז איינער געווען חייב כרת אדער געווען חייב מיתה בידי שמים, איז האט ער געשטארבן פועל ממש. כרת חמישים שנה, מיתה בידי שמים שישים שנה, אבער געשטארבן, עיקר איז אז נישט געווען עפעס א רוחניות'דיגער ענין, ס'איז געווען א גשמיות'דיגע עונש, ער איז געשטארבן פועל ממש. היינט זעט מען אז ס'איז דא אסאך אוברי כריתות און מיתה בידי שמים, מאריכים ימיהם ושנותיהם בנעימים, נישט נאר זענען מאריך ימים, בנעימים. אפשר אמאל זענען זיי פארקערט, זענען זיי שטארקער אפילו ווי מ'וועט זען שפעטער. זאגט מען זאגט מען בעצם שוין גוברים בו, דאס הייסט ס'קוקט אויס נישט נאר אז זיי זענען מאריך ימים, זיי זענען מער מצליח אין דער וועלט ווי ווי די ווי די ערליכע מענטשן הייסט עס יא. וואס איז פשט? פארוואס איז געווען אמאל איז דאך געווען א גשמיות'דיגע ענין פון כרת ומיתה בידי שמים, היינט איז עס א רוחניות'דיגע. דאס איז געווען די שאלה וואס דער אלטער רבי האט געפרעגט אין פרק ד'. איז כדי צו דאס פארענטפערן, האט ער אנגעפאנגען מסביר זיין בכלל וואס איז די הגדרה פון די חיות פון א איד, ס'הייסט אז מ'וועט פארשטיין וואס דאס מיינט חיות ביי א איד, מ'וועט פארשטיין אויב אזוי וואס מיינט כרת, פארוואס איז וואס איז געווען א ענין פון מיתה, ס'הייסט כרת איז נישט א גלאט אן עונש, אן עונש מען דארף מעניש זיין ווייל ער האט געטאן אזא הארבע עבירה, עס קומט אים אז ער זאל שטארבן. עס איז געווען א ענין פון סיבה ומסובב, דאס הייסט א נאטירליכע זאך כאילו, עס איז וויבאלד אויב מ'וועט וואס? יא, א סיבה און א מסובב, אזא כאילו אויב אויב מ'וועט פארשטיין וואס דאס מיינט חיות ביי א איד, וועט מען שוין פארשטיין פארוואס ס'איז אז אז איינער האט געטאן אן עבירה וואס מ'איז חייב כרת, האט געדארפט זיין אז אזוי אזוי קומט אויס, ער האט נישט געקענט לעבן, ס'איז נישט א ענין פון א נאר סתם אן עונש. ממילא וועט מען אויכעט פארשטיין פארוואס היינט ארבעט עס נישט אזוי. איז וואס האט מען מסביר געווען? עס איז דא פרק ד' פרק ה', ס'הייסט אין פרק ד' האט מען מסביר געווען אזוי, חלק הוויה וואס די חיות פון אידן איז איז אנדערש, די חיות פון א איד איז אנדערש ווי די חיות פון אלע אנדערע נבראים, אלע אנדערע נבראים זענען באשאפן געווארן דורך שם אלקים, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, אפילו מלאכים ווערן באשאפן געווארן נאר דורך שם אלקים נישט שם הוויה, אזוי ווערט געבראכט מלאכים, מען זעט אז מלאכים ווערן אנגערופן מיטן נאמען אלקים, געבראכט דריי פסוקים אז מען זעט אז מלאכים ווערן אנגערופן בשם אלקים, וואס עפעס זענען זיי אנגערופן מיט שם אלקים? ווייל זייער חיות קומט פון שם אלקים, יא. איז אויב מען רעדט אויב ס'איז אזוי ביי מלאכים כל שכן וקל וחומר ביי אלע אנדערע נבראים. פנים איז דאס איז ביי אלע נבראים, ביי ביי נשמות איז חלק הוויה, עס איז א נשמה איז א חלק פון שם הוויה נישט שם אלקים, הוויה איז פנימיות לגבי שם אלקים, און די זאך דריקט זיך אויס אויך אין דעם אז מען געפינט אז אלע אנדערע נבראים זענען באשאפן געווארן דורך די דיבור פון דער אייבערשטער, דורך די ענין פון בעשרה מאמרות נברא העולם, מה שאין כן נשמות איז ויפח באפיו נשמת חיים, ס'איז א ענין פון נפיחה, מאן דנפח מתוכו נפח, ס'איז דא א הבל הדיבור און ס'איז דא א הבל פון נפיחה, ס'איז דא א הבל וואס קומט ארויס בשעת א מענטש רעדט, ס'איז דא א הבל פון נפיחה, די הבל פון דיבור איז מער חיצוניות'דיג, ס'איז עפעס א ענין וואס איז סתם אגב'דיג מער חיצוניות'דיג, ס'איז מאן דנפח מתוכו נפח, דאס איז א פנימיות'דיגער הבל. און דאס הייסט עס איז די זעלבע זאך וואס מען האט געזאגט אז אלע אנדערע נבראים ווערן באשאפן דורך שם אלקים חיצוניות און נשמות קומען פון שם הוויה ווייל דאס איז פנימיות פון אלוקות. אקעי. נאר וואדען, ס'איז דא א וויכטיגע הוספה וואס די אלטער רבי האט צוגעלייגט אין פרק ד', אז באמת געפינען מיר אויכעט ביי נשמות, אז נשמות ווערן אויכעט באשאפן דורך א ענין פון שם אלקים, וואס איז דאך דא א מאמר נעשה אדם. נעשה אדם בצלמנו כדמותנו ויאמר אלקים. סאו בעשרה מאמרות נברא העולם איינע פון די מאמרות איז איז נעשה אדם. הייסט עס אז אויכעט דער ענין פון א נשמה איז נישט די שורש פון א נשמה איז נישט נאר אין שם הוויה אין נפיחה נאר אויכעט אין די ענין פון פון שם אלקים די ענין פון דיבור. אבער ס'הייסט ס'ווערט אנגע ס'ווערט גערעכנט אלס איינע פון די עשרה מאמרות, איינער האט געפרעגט דאס לעצטע וואך, אבער ס'ווערט אנגע ס'ווערט גערעכנט אלס איינע פון די עשרה מאמרות, הייסט עס אז די דיבור איז אויכעט האט אויכעט עפעס אויפגעטאן דארטן, איז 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 אה איז איז וואס האט אלטער רבי מסביר געווען? אז אמת טאקע, ס'דא צוויי ענינים, ס'איז דא די נשמה אליין, נשמה למעלה. און ס'איז דא דאס וואס א נשמה קומט אראפ למטה און ווערט מתלבש אין א גוף. אויב מ'רעדט וועגן דער מהות פון וואס די נשמה איז, דאס איז שם הוויה, אבער אויב מ'רעדט וועגן דער ענין פון ברענגען אראפ א נשמה למטה, דאס קומט דורך די ענין פון דיבור, דורך די ענין פון שם אלוקים. ס'הייסט מ'קען עס אפשר. ס'וועט געבן א משל, א טאטע און א זון. איז דא א גרויסע נפקא מינה פון וואו די זון קומט לגבי אנדערע עניינים וואס א טאטע טוט אויף. ס'הייסט א טאטע איז מושרש אין די זון. א טאטע מאכט א כלי, מ'בויט א כלי, נו, ס'איז אויך עפעס א זאך וואס איז געקומען פון אים. טאקע מ'זעט אדם חסר מעשה ידיו. און פון דעסטוועגן, א גרויסע נפקא מינה ווי א אדם איז חס על מעשה ידיו צו די וויפיל ס'גייט אים אן וואס טוט זיך מיט זיין זון, יא? דאס וואס טוט זיך אויף טוט זיך מיט זיין זון איז עפעס אסאך מער נוגע. פארוואס? ווייל פון וואו קומט די מעשה ידיו? פון זיין חיצוניות, פון זיין כח המעשה. און וואו קומט דער זון? פון זיין פנימיות. אזוי ס'שטייט אין חסידות, יפה כח הבן מכח האב. וואס איז טאקע פשט? פארוואס איז דא אמאל אזא זאך אז ביי א זון איז דא א ענין וואס עס פעלט ביי די טאטע? ווי קען זיין אזא זאך? אלץ וואס די זון האט דאך קומט דאך פון די טאטע. איז ענטפערט מען אז יפה כח הבן מכח האב. פארקערט, ביי די טאטע איז דא געוויסע עניינים וואס זענען דא ביי אים אין עפעס עצם הנפש, און ס'איז עפעס נאר ס'איז נישט עפעס ארויסגעקומען אין פועל ממש, ס'איז נישט נתגלה געווארן, אבער אין עצם איז עס דא, ממילא וויבאלד אז וואו קומט די זון? די זון קומט נישט פון די חיצוניות פון די טאטע, קומט דאך פון די פנימיות פון טאטע, איז האט ער אויכעט די זאכן וואס די טאטע האט נאר בפנימיות, און ממילא איז מעגליך אז אמאל זאל ווערן נתגלה ביי די זון א זאך וואס איז נישט נתגלה געווארן ביי די טאטע, ווייל די זון האט אין זיך די עניינים וואס זענען דא ביי די פנימיות פון די טאטע, אבער פון דארטן קומט די זון. א זון קומט פון די פנימיות פון די טאטע, נישט פון די חיצוניות. פיין. ממילא איז איז אה איז פון איין זייט די נפקא א זון איז זייער אנדערש ווי א זאך וואס קומט מכח המעשה פון טאטע, דאס איז פון איין זייט, פון לאידך גיסא דער זון איז דאך א מענטש לעצמו, ס'איז כלפי דער זאך אז ער איז א זאך לעצמו, איז ער לכאורה שווה צו אלע אנדערע זאכן. אויב מ'וועט רעדן וועגן וואס ער איז, וואס איז זיין הגדרה, וואו קומט ער, און ממילא וואס ער איז, איז ער אנדערש, ער איז א, האט א שייכות צו די פנימיות פון די טאטע, אבער אויב מ'וועט רעדן וועגן דעם אז ער איז א זאך כשלעצמו, איז אין דעם איז ער נישט מחובר צו די טאטע פונקט ווי יעדער אנדערע זאך וואס די טאטע האט אויפגעטאן איז ער נישט מחובר צום טאטן. ס'איז אין דעם, סאו אויב מ'רעדט וועגן די נשמה אלס א נשמה, אלס אלס וואס די מהות פון א נשמה איז, וואו קומט די נשמה, דא א מורא'דיגע נפקא מינה צווישן נשמות און אלע אנדערע זאכן, אז אלע אנדערע זאכן קומען פון די חיצוניות פון אלוקות, פון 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 די עשרה מאמרות, און פון דער ענין פון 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 שם אלוקים, און נשמות קומען פון ויפח און פון שם הווי'. אבער אויב מ'וועט רעדן וועגן די אראפקומעניש פון די נשמה למטה, דאס וואס די נשמה קומט אראפ למטה, איז דא די נשמה קומט אראפ דורך די ענין פון דיבור. איז ווען מען לערנט פרק ד' איז בפשטות, פשטות קומט אויס אז אויב מען רעדט וועגן די פנימיות און וואס די נשמה איז, דארטן איז דא די גרויסע נפקא מינה פון נשמות און אלע אנדערע זאכן, אבער אויב מען רעדט וועגן דער פרט, וועגן ווי די נשמה קומט אראפ למטה, דא איז עס גלייך, איז איז אינגאנצן שווה אינגאנצן צו אלע אנדערע ענינים, אלע אנדערע ענינים קומען דורך דיבור און אויכעט די ירידת הנשמה למטה קומט דורך די ענין פון דיבור און שם אלוקים. אזוי לערנט מען בפשטות פרק ד'. וואס איז נתחדש געווארן אין פרק ה'? דאס האט מען געלערנט לעצטע וואך, אז באמת אויך אין דער ענין פון די ירידת הנשמה למטה, ס'איז נישט נאר די עצם ענין פון התהוות הנשמה, נישט נאר אין די מהות פון וואס די נשמה איז, אויך אין דער ענין פון אז די נשמה ווערט א נברא לעצמו, איז אויך דא איז די נפקא מינה פון נשמות און אלע אנדערע זאכן. ווי דער אלטער רבי האט געזאגט איז אפילו די ירידת הנשמה למטה האט אויכעט א שייכות דווקא צו די ענין פון ויפח. האט געבראכט ווי מען האט גערעדט לעצטע וואך אז אין פרק ה' ברענגט ער די פסוק ויפח מיט מיט די ווערטער ויהי האדם ויהי האדם לנפש חיה. ויפח האב נישט פארשטאנען ויהי האדם. ויהי האדם מיינט אז געווארן א נשמה בגוף, אדם מיינט נישט א נשמה, אדם מיינט א נשמה בגוף. אפילו די די דאס וואס ער איז געווארן א נשמה בגוף איז אויכעט פארבונדן מיט ויפח. ס'איז דא דער ויפח אלס ויפח, די אמת'ע ויפח, מאן דנפח מתוכיה נפח, די אמת'ע פנימיות, און ס'איז דא דער חיצוניות פון ויפח וואס איז די פני וואס איז אויכעט עפעס א וואס איז די פנימיות פון דיבור הייסט עס, דער עפעס א מער א פנימיות'דיגע דרגה פון דיבור, איז אויכעט דער ירידת הנשמה למטה קומט נישט ממש פון די זעלבע מדריגה פון דיבור ווי די אלע אנדערע ווי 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 די מקור פון שרש פון אלע אנדערע נבראים. קומט פון עפעס א מער א פנימיות'דיגע דרגה, טאקע נישט די דרגה פון ויפח וואס וואס דארטן איז די עצם הנשמה באשאפן געווארן, אבער עכט עפעס א עפעס א א מדריגה וואס פון ירח איז עפעס מער א פנימיות'דיגע מדריגה לעומת די מדריגה פון שם אלוקים און די מדריגה פון דיבור וואס פון דארטן קומען אלע אנדערע נבראים. דאס איז געווען דער עיקר חידוש פון פרק ה', דאס איז דער אויפטו וואס מען האט געליינט אין פרק ה'. אה, מילא האט ער געזאגט. אז דער מקור פאר א נשמה למטה איז פון שם ה' תתאה פון שם הווי'. דאס הייסט, אויב מ'וועט רעדן וועגן די מהות פון די נשמה, וועגן וואס די נשמה איז, וואס ער איז למעלה און וואס בעצם ער איז, נישט דווקא ה' תתאה, וואס איז די נשמה? חלק הווי' המעלה איז פון שם הווי', ווייל דאס איז די מהות פון א נשמה, איז פארבונדן מיט שם הווי'. אבער אויב מ'וועט רעדן וועגן דאס וואס די נשמה קומט אראפ למטה, דאס איז פארבונדן דווקא מיט ה' תתאה, ס'איז אויכעט א חלק פון שם הווי', נישט ווי אלע אנדערע נבראים וואס קומט פון שם אלוקים. חלק פון שם הווי'. אבער וועלכע חלק פון שם הווי'? ה' תתאה דווקא. ס'איז, ס'איז, דאס וואס די נשמה קומט אראפ למטה איז נישט פון די זעלבע מדריגה ווי, ווי דער עצם הענין פון דער מקור פון די נשמה. מקור פון די נשמה איז פון שם הווי'. ס'איז דא טאקע א מאמר נעשה אדם, אבער די מאמר נעשה אדם איז סוף כל סוף אויכעט א חלק פון שם הווי', נישט שם אלוקים. דאס איז די ה' תתאה פון שם הווי'. יא, אקעי, יעצט אזוי. דערנאך האט ער מסביר געווען אז ס'איז דא, ווען מ'רעדט וועגן, ס'הייסט דער פארבונד, מ'רעדט כאילו, מ'רעדט וועגן דער ה' תתאה, מ'רעדט וועגן דער וועג ווי די נשמה קומט אראפ למטה, איז דא וואס שטייט יעקב חבל נחלתו. אז וואס? איז ווייטער, מען רעדט דא נישט וועגן דער עצם מהות פון די נשמה, מען רעדט עפעס, אבער דאס אז די נשמה קומט מלמעלה למטה, עס קומט אראפ למטה, איז יעקב חבל נחלתו, אדער ווערט געבראכט אויכעט דער ענין פון ויפח, דאס הייסט, ס'איז דא, יעקב, אזוי ווי א שטריק, איז דא אז די שטריק איז פארבונדען אויבן און אונטן, און ס'פארבינדט די מעלה מיט דער מטה. אויב מ'מאכט א הפסק אין די שטריק, ווערט אויס פארבונד. אויכעט ויפח ברענגט ארויס די זאך אויכעט, אז וואס, בשעת א מענטש רעדט למשל, אפילו אויב ס'איז דא א וואנט אינצווישן אים און די אנדערע מענטש וואס וועמען ער רעדט, קען די אנדערע מענטש הערן וואס ער רעדט. אבער אויב א מענטש בלאזט און ס'איז דא א וואנט אינצווישן, קומט נישט אן זיין בלאזן צו די אנדערע ארט. איז איז על דרך זה. ס'איז, מ'רעדט דא נישט וועגן דער עצם ענין פון די מקור פון די נשמה, דער עצם פון א נשמה, א נשמה וואס איז זיין ענין הווי', אבער ווען מ'רעדט וועגן די פארבונד פון די נשמה אין דער גוף, ס'הייסט דאס וואס די נשמה קומט אראפ למטה אין א גוף, איז דער זאך דארף אלעמאל זיין פארבונדען, ס'דארף ס'דארף האבן עפעס דער פארבונד אז ס'זאל קענען אראפקומען למטה. אויב מ'מאכט א הפסק, איז איז ווערט אויס פארבונד, קען דער מענטש נישט לעבן, ווייל ער האט שוין נישט קיין נשמה איז עס. ממילא. איז דאס איז די ווארט פארוואס בשעת בזמן הבית ווען א מענטש האט געהאט האט עובר געווען אויף א עבירה פון כרת אדער מיתה בידי שמים האט ער פשוט געשטארבן בגשמיות פארוואס איז מילא אויב מ'רעדט וועגן גוים למשל וואס זייער די בכלל די די גאנצע חיות זייערע קומט נישט דורך שם הוויה נו פיין די גאנצע חיות לכתחילה קומט פון הסתר פנים פון ווי די אייבערשטער איז זיך מסתיר אויף זיך פיין קענען זיי לעבן אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס זיי טוען. אבער א איד וואס קומט דאך פון שם הוויה, ס'הייסט וואס הייסט ער קומט פון שם הוויה? אפילו אפילו זיין נשמה למטה, דער גאנצע זאך אז ס'איז דא חיות למטה, קומט אויכעט פון די חוט פון די ה' תתאה פון שם הוויה, יא? הייסט עס אז וואס? אויב ער איז ער איז פארבונדען מיט רצון העליון, אויב ער גייט און ער פאלגט דער אייבערשטער, קען זיך אלץ זיין דער פארבונד, אבער אויב ער גייט און ער מאכט א חציצה, ס'הייסט כי ממעמתיכם היו מבדילים, ער גייט קעגן רצון העליון פון דער אייבערשטער, קען שוין נישט מער נישט קען שוין מער נישט זיין דער פארבונד מיט זיין נשמה מיט מיט זיין מיט די מקור ושרש, ס'הייסט די נשמה קען נישט אראפקומען למטה, די נשמה קען נישט אראפקומען למטה קען ער נישט לעבן, איז יעדער עבירה בעצם מאכט עפעס א אזא הפסק, ס'ווערט געזאגט פגם, פגם יעדער עבירה מאכט א פגם, פגם מלשון פגימת הסכין, אבער נאר וואדען, עס איז אזוי ווי א שטריק וואס איז וואס איז צוזאמגעשטעלט פון תרי"ג נימין קטנים, קליינע שטיקער, איז יעדער עבירה מאכט עפעס א חלישות אין די אין די אין די פארבונד וואס ער האט מיט זיין נשמה, און עבירה פון כרת מאכט א מאכט א הפסק אין די כללות החבל. אז אבער על כל פנים אז בעצם אן עבירה טוט אויף אז אז ס'ווערט אז ס'זאל זיין א הפסק צווישן אים מיט זיין שרש ומקור און ממילא קען ער שוין נישט מער לעבן. דאס איז דאס איז די נקודה וואס מ'האט גערעדט אין די פריערדיגע פרק. יא, פאר מיר זענען גיין ווייטער וויל איך נאר רעדן איין נקודה וואס מ'האט נישט גערעדט וועגן לעצטע וואך, אז דאס וואס די אלטער רבי זאגט אז די פארבונד מיט א מענטש מיט זיין נשמה איז דאס די וועג ווי א נשמה קומט אראפ למטה אין א גוף, איז זאגט ער אז ס'דארף אלעמאל זיין פארבונדן, ס'דארף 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 זיין עפעס א ענין, ס'קען נישט זיין א ענין פון הפסק, עס ברענגט ער עס ארויס אין צוויי זאכן, סיי ווייל ס'איז די גאנצע זאך ווי די נשמה קומט אראפ למטה איז דורך ויפח, נישט נאר די מקור פון די נשמה, אפילו ווי די נשמה קומט אראפ למטה איז דורך די ענין פון ויפח, און אזוי ווי מען זעט ווען א מענטש בלאזט אויב ס'איז דא א דבר החוצץ קען עס קען די בלאזן נישט אנקומען אין די מעבר פון די דבר החוצץ, דאס איז איין נקודה, און האט אויך געבראכט די נקודה פון יעקב חבל נחלתו, אזוי ווי א שטריק וואס אויב אויב מען איז מפסיק אויב מען שניידט די שטריק איז ווערט עס ווערט שוין א הפסק אין די אין די חיבור. איז דער רבי באמערקט אז באמת די צוויי זאכן קוקן אויס זייער אנדערש, לכאורה צוויי באזונדערע עניינים אינגאנצן. נפיחה איז נישט די טייטש אז כאילו נאמר אז עפעס אויב דו ביסט מפסיק האסטו געמאכט א, בעצם האט עס געדארפט אנקומען דארטן, האסט געמאכט עפעס מיטאמאל א הפסק. נפיחה לכתחילה איז א זאך וואס כסדר דארף אנקומען דארטן, אז מען בלאזט נישט קומט עס נישט אן דארטן. ווען מען רעדט וועגן א שטריק, איז די שטריק איז פארבינדט די צוויי זאכן צוזאמען. אויב מען שניידט די שטריק ווערט א ווערט א הפסק צווישן. ס'איז די שאלה איז וואס איז די וואס איז די חידוש און וואס איז די וואס איז די פשטות. ביי א שטריק די פשטות איז אז ס'איז דא א פארבונד. אז מ'איז מפסיק, אז מ'שניידט מאכט מען א הפסק אין די פארבונד. ביי ביי אים פון ויפח ברענגט ארויס א פארקערטע תנועה, ויפח ברענגט ארויס אז ס'איז דא א בעצם דער עצם גאנצע ענין פון די פארבונד איז א חידוש, ס'הייסט אויב מ'טוט אן עבירה איז שוין ווייטער נישט דא דער חידוש, אבער ס'איז נישט אז די עבירה מאכט א א הפסק, כאילו מאכט עפעס א חידוש אז ס'איז מפסיק די פארבונד, ס'איז א לכתחילה אטאמאטיש וואלט דארף נישט זיין די פארבונד בכלל, ס'איז א חידוש אז ס'איז דא די פארבונד בכלל. וואס איז פשט? וואס איז פשט דער אלטער רבי ברענגט צוויי זאכן? זאג אז ס'טאקע דא צוויי מדריגות, ס'איז נוגע אויך צו די המשך הענינים וואס מ'וועט רעדן היינט אם ירצה השם. ס'דא טאקע צוויי מדריגות. ס'איז דא עפעס א פנימיות'דיגער, א פנימיות'דיגע העכערע דרגה פון חיות אלוקית וואס דער מענטש באקומט, וואס דער מדריגה איז א חידוש יעדע רגע וואס ס'קומט אריין. ווען א מענטש טוט אן עבירה איז אטאמאטיש איז שוין מער נישט דא דער חידוש. און ס'איז דא א נידריגע מדריגה פון חיות וואס ער באקומט, וואס די מדריגה בעצם דארף אנקומען צו אים, אז ער מאכט א עבירה איז ער מפסיק. כאפסט? ס'איז ס'דא ס'דא באמת, בכלל א נשמה קומט באקומט חיות פון שם הוויה, אפילו די נשמה למטה, נישט נאר עס בעצם איז זיין ענין שם הוויה, אפילו ווי ער קומט אראפ למטה איז שם הוויה, מילא דארף עס אלעמאל זיין פארבונדען מיט דארף א מענטש זיין אלעמאל זיין פארבונדען מיט דער אייבערשטער. אז ער גייט קעגן דער אייבערשטער ובתוכם היו מבדילים קען ער שוין נישט מער לעבן. יא, ביי א גוי קען ער לעבן אפילו אנדערש ווייל זיין חיות איז בכלל איז אן אופן פון הסתר פנים, אבער ביי א איד אפילו זיין חיות אפילו למטה קומט פון שם הוויה, דארף זיין א קשר, דארף זיין עפעס אז ער גייט נישט קעגן רצון העליון, אבער אין דער זאך איז דא צוויי אופנים, ס'איז דא די חיות פון שם הוויה וואס ער באקומט עפעס וואס איז זייער א מצומצם'דיגע חיות, וואס דער חיות קען אנקומען צו אים אויף אזא אופן אז ס'בעצם באלאנגט ביי אים שוין, ס'איז שוין נתלבש געווארן אין זיין גוף בעצם באלאנגט, אז ער איז מפסיק, וויבאלד דאס איז פארט א ענין פון שם הוויה, אז מ'איז מפסיק, אז מ'מאכט א ענין פון א הפסק, איז עס אזוי ווי א א מענטש וואס שניידט א שניידט א שטריק. עס איז דא עפעס א העכערע סוג חיות וואס א איד באקומט, וואס דער חיות לכתחילה איז אלעמאל א חידוש. די עצם זאך אז אז ס'געפינט זיך ביי אים איז בבחינת חידוש. ממילא איז איז דער ובתוכם היו מבדילים איז נישט נאר אז ער עפעס ער שניידט עס אפ, ס'איז לכתחילה קומט עס נישט אן. א משל למה הדבר דומה, דער ענין פון מן. דער מן האט געהייסן לחם מן השמים. פארוואס האט דער מן געהייסן לחם מן השמים? לחם, סתם לחם איז נישט מן השמים, יעדער לחם קומט דאך מן השמים. פשט איז אז דער מן אפילו זייענדיג למטה איז עס נאך אלץ געווען בבחינת לחם מן השמים. איז לחם מן הארץ, אוודאי אז ס'קומט מן השמים. אבער זייענדיג למטה וואס איז די גדר פון דער לחם? ארץ לחם. דאס האט לכתחילה אלעמאל געהאט עפעס א רוחניות'דיגע זאך צו עס, א רוחניות'דיגע גדר, דערפאר איז דער מן געווען אן אופן פון פשיטות, וואס האט סובל געווען אלע טעמים, פארוואס? ווייל ס'איז אלעמאל געבליבן רוחניות'דיג, רוחניות'דיג איז נישט, האט נישט א הגדרה, איז נישט מוגדר ווי גשמיות, מילא האט זיך געקענט סובל זיין אלע טעמים, מילא דערפאר זעט מען אז דער מן האט געדארפט פאלן יעדער טאג פון ניי, וואס נישט געקענט זיין עפעס א סדר, עפעס איינמאל א וואך כ'ווייס אדער איינמאל א יאר זאל פאלן מן, מ'זאל האבן, עס געדארפט קומען יעדע טאג פון ניי, ווייל ס'איז אזא סארט זאך וואס בעצם די וועלט פארלייט עס נישט, ס'איז נישט א זאך אז כאילו אז ס'איז דא אז עס איז שוין דא, ס'איז בבחינת, ס'דארף זיין בסדר בבחינת התחדשות, ס'איז נישט א זאך וואס בעצם באלאנגט דא. לדוגמא, מ'וועט זאגן א רב לערנט מיט א תלמיד, אויב ער לערנט לפי ערך התלמיד, נו, ווערט עס, דער שכל ווערט נתעצם מיט די תלמיד, תלמיד קען גיין אהיים און ער האט שוין פארשטאנען, גוט. עפעס עפעס איז דא עפעס א צדיק וואס איז משפיע עפעס מורא'דיגע השפעות אויף א מענטשן האבן א גרויסע עליה זיי זענען צוזאמען מיט די צדיק, ער ברענגט זיי ארויף און עפעס זיי מרומם, איז בשעת ער איז דארטן איז ער דארטן, בשעת ער איז נישט דארטן איז עס האט מען שוין נישט מער די זאך, ווייל ס'איז נישט א זאך וואס זיי האבן געקענט עפעס ארייננעמען אין זיך בבחינת אז עפעס התעצמות אז ס'זאל ווערן א חלק פון זיי. ס'איז אלעמאל געווען א זאך וואס איז העכער ווי די מקבלים, און ממילא כל עוד ער האט משפיע געווען איז גוט, אז ער האט שוין מפסיק געווען צו משפיע זיין איז עס שוין נישט מער נישט מער איז עס נישטא. דרך זה די מן האט געדארפט אלעמאל כסדר קומען, לחם יעדע יעדע טאג האט עס געדארפט קומען. על דרך זה איז דא א חלק פון פון די געטליכע חיות וואס א איד לעבט פון דער חיות וואס איז אזוי. טיף און אזוי אזא הויכע מדריגה אז בעצם באלאנגט עס נישט אין א גוף. ס'איז א חידוש, ויפח, כסדר דארף עס אנקומען בבחינת התחדשות. מילא אז א מענטש איז מפסיק, ער טוט אן עבירה, אטאמאטיש קען עס נישט קומען. ס'איז דא אבער א מער א נידריגע חיות ווייטער פון שם הוויה. ס'איז עכט א, ס'איז א ענין וואס איז נאך אלץ פארבונדן קלאר מיט אלוקות, אבער ס'איז אזוי מער מצומצם, ממילא קען עס אראפקומען מתלבש זיין א גוף ממש, און ממילא דער חיות איז בעצם באלאנגט עס שוין אין די גוף, אלא מאי? אז א מענטש טוט אן עבירה וויבאלד עס איז סוף כל סוף א ענין פון וואס איז פארבונדן מיט שם הוויה, איז ווען מען גייט קעגן רצון העליון, קען שוין נישט מער זיין דער חיות דא. איז ער מ'שניידט אראפ די חיות, אבער ס'איז נישט אז ס'איז אז ס'איז לכתחילה נישט אנגעקומען. מ'דארף טון א פעולה צו עס אפשניידן. יא, ס'איז פארשטאנדיג. די משל פון די פייער פון נפיחה איז שרייבט די אלטע רבי די הפסק איז א וואנט, ער זאגט נישט די הפסק איז אז ס'הערט אויף צו בלאזן. יא, די וואנט איז, וואנט לאזט נישט אז לכתחילה זאל עס אנקומען דארט. איז די וואנט איז. שטייט נישט אז די הפסק איז אז די חידוש הערט זיך. יא, באט דאס מיינט אז לכתחילה קומט נישט אן. ס'הייסט ביי א חבל האט עס אנגעקומען דארטן און ער האט מפסיק געווען אינמיטן. ביי א וואנט קומט עס נישט אן לכתחילה צו. וואס קומט עס נישט אן לכתחילה צו? פארשטייסט? וואס איז באופן אז ס'דארף אלעמאל נתחדש ווערן. מילא כל עוד ווען די חידוש קומט נישט אן איז עס נישטא. ס'איז נישט א. איך פארשטיי וואס דו זאגסט, אבער דו פארשטייסט אז אפילו מיט די ווארט די וואנט ברענגט עס נאך אלץ ארויס דער ווארט. וואס? וואס הייסט נאך אלץ דא? יא, די חיות אפשר קוים, ס'איז נישט, ס'האט נישט מיט אים, ס'איז נישט, יא, יא. דרך אגב אז ביי שטריק בלייבט ער מיט א שטיקל פון די שטריק. וואס? ביי שטריק בלייבט ער מיט א שטיקל פון די שטריק. אבער די שטריק איז גאר, דער שטיקל איז גארנישט ווערט, איז גארנישט ווערט, ס'איז גארנישט. וויאזוי ווייסטו ווי מ'שניידט? עפעס ווייטער איז צוגעבינדן. ס'בלייבט נישט צוגעבינדן, ס'האט גארנישט פון די חלק וואס איז. לאמיר זען יעצט פרק, קיצור דא דא גייט ער מסביר זיין אז דא גייט ער מסביר זיין פרק ו', אויב דאס איז די נקודת הענין הייסט עס, וואס וואס איז די, לאמיר נאכאמאל, לאמיר נאר פשוט מסיים, פארוואס ביי ביי א איד למשל אז ער טוט אן עבירה קען ער שוין נישט מער לעבן, נישט יעדער עבירה, אקעי, יעדער עבירה, בעצם יעדער עבירה, יעדער עבירה גיבט צו אז נאך א חלק פון דער חבל זאל ווערן זאל ווערן נפסק, יא? ביי א גוי איז נישטא אזא זאך, ביי א גוי איז דאס האט נישט מיט זיין זיין עבירות האט נישט צוטון מיט זיין לעבן, וואס איז די פשט? די פשט איז נאכאמאל, ווייל א איד'ס חיות קומט פון שם הוויה, אפילו די נשמה'ס אראפקומען דא למטה האט מיט שם הוויה, ממילא איז ער קריגט די חיות פון אלוקות באופן גלוי, איז אז מען מאכט א מען מאכט א הפסק און מען גייט קעגן דער אייבערשטער דאס מפסיק, אבער א גוי איז דאס לכתחילה זיין חיות אין אופן לכתחילה אז ס'איז כאילו א א פון שם אלוקים ווי דער אייבערשטער איז זיך אינגאנצן מוסתר בהסתר פנים ממילא עס איז א נישט קיין נפקא מינה אז מען גייט קעגן דער אייבערשטער, יא? איז אזוי אה, מילא גייט ער מסביר זיין אז בזמן הגלות איז דאך דא א מושג פון גלות השכינה. ה' תתאה, דער מקור פון דער נשמה למטה, דאס איז דער ענין פון שכינה. ה' תתאה איז דאך מלכות, ווי מען האט מסביר געווען אין פרק ד'. מלכות איז דער ענין פון שכינה, שכינה איז מלשון שוכן ומתלבש. שכינה מיינט די מצומצם'דיגע מדריגה פון אלוקות, נישט א נישט מצומצם ווי שם אלקים וואס איז בהסתר, אבער מצומצם הייסט עס א מדריגה וואס קען אראפקומען למטה. וואס איז שכינה מלשון שוכן ומתלבש, שכינה איז א ענין פון אלוקות בגלוי, אבער עפעס א מדריגה אין אלוקות וואס איז צוגעפאסט כאילו פאר פאר עולמות. איז איז וועלכע חלק פון שם הוויה איז דאס? די די ה' פון שם הוויה. מלכות, מלכות איז א ענין פון אין מלך בלא עם, ווי דער אייבערשטער איז זיך מצמצם צו אראפקומען למטה. איז דער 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 איז די ה' תתאה איז דער ענין פון שכינה. איז בזמן הגלות איז שכינתא בגלותא. ס'איז די שכינה אליין ווערט מתלבש אין עניינים וואס זענען מסתיר אויף די שכינה, עניינים פון קליפות. איז במילא בחיצוניות על כל פנים, בפנימיות נישט אזוי, אבער בחיצוניות על כל פנים איז די אופן ווי א איד באקומט חיות בזמן הגלות, זיין גשמיות'דיגע חיות, איז פונקט ווי א גוי'ס חיות. אבער וואס ס'הייסט א בחיצוניות, בפנימיות אלעמאל פארשטייט זיך וואס איז זיין נשמה, זיין נשמה איז א ענין פון שם הוויה, אוודאי, אבער מ'רעדט אבער דאס וואס ס'קומט אראפ למטה, דער ענין פון די ה' תתאה, דער חלק איז בשעת בזמן הגלות איז דאס דבר המסתיר אויף דעם, ס'זעט זיך נישט אן אז ס'איז א ענין פון אלוקות, שכינה איז דאך בגלות, איז איז בחיצוניות לעבט ער פונקט ווי א גוי, נו, אויב אזוי אז ער גייט קעגן דער אייבערשטער, קען ער ווייטער לעבן אזוי ווי גוים לעבן, לעבן פון חיצוניות'דיגע מדריגות. ווי דער אייבערשטער איז זיך מסתיר, ווי דער אייבערשטער איז זיך מסתיר, דארטן איז אן עבירה נישט סותר. ווען איז אן עבירה סותר צו באקומען חיות פון דער אייבערשטער? ווען ס'הערט זיך אז ס'איז אלוקות, אז דער אייבערשטער איז לכתחילה גיט חיות אויף אזא אופן אז ער איז זיך מסתיר, איז איז גיין קעגן רצון העליון איז א סתירה צו אזא סארט חיות? נישט קיין סתירה בכלל. לכתחילה די חיות איז באופן של הסתר. איז בזמן, באמת א איד באקומט חיות נישט אויף אזא אופן פון הסתר פנים. דער איד'ס חיות איז באופן גלוי. חיות איז אפילו די חיות למטה פון ה' תתאה פון שם הווי', אבער זמן הגלות דער ה' תתאה גופא איז בגלותא, איז מילא איז א מענטש שטארבט נישט ווען ער טוט א ווען ער טוט אן עבירה. וואס? ס'טוישט זיך גארנישט פון די פופציג יאר? וואס הייסט? ניין, ס'איז בחיצוניות, ס'איז אפשר ברוחניות הענינים, ס'איז אוודאי איז בזמן הזה טוט זיך כרת אויכעט ברוחניות הענינים, מ'רעדט וועגן חייו הגשמיים זיין. ברוחניות הענינים איז זיין נשמה איז דאך אלעמאל א חלק הוויה אפילו בזמן הגלות, מילא איז אוודאי אז דער עבירה טוט אויף א ענין פון הפסק צו אלוקות, ס'איז נישט קיין שאלה, אבער מ'רעדט דאך, די שאלה איז דא וועגן די חיים הגשמיים זיין, די חיים הגשמיים זיינע איז אזוי ווי די חיים הגשמיים פון אלע אנדערע נבראים בזמן הגלות. הא גופא, מ'זאגט שכינתא בגלותא מיינט עס אנדערש ווי א גוי. יא אוודאי איז עס לפועל אנדערש ווי א גוי, אוודאי און אוודאי, אוודאי לפועל בפנימיות איז סיי דעם עצם שורש הנשמות פון שם הוויה און סיי אפילו דאס וואס די נשמה איז דא למטה איז ה' תתאה, אבער די ה' תתאה גופא איז איז בהתלבשות און בגלות, און ממילא איז איז קען ער איז די ענין פון אן עבירה נישט קיין הפסק נישט קיין סתירה צו דעם, צו זיין גשמיות'דיגע חיות. יא. נישט שטימט סתם אזוי, די פשטות החיים גשמי נישט מיט נפש הבהמית, סתם. דאס איז בזמן הגלות טאקע. בזמן, אפילו איצטער. דאס וואס לערנט אויף פרק ב'. איין מינוט, אפילו איצטער איז בפנימיות א איד'ס חיות פון פון נפש אלוקית, נישט פון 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 נפש הבהמית, יא? איר ווייסט וועגן דעם מסתמא, האט אמאל געלערנט, וואס? נישט דא און דארט, אבער זאג מיר איין ווארט, אין פרק כ"ט איז דארטן רעדט אלטער רבי אז נפש הבהמית הוא האדם, ביי בינוני, ביי צדיק איז נפש אלוקית איז הוא האדם, דערפאר האט הלל געזאגט אז ער גייט דאך טון חסד מיט אים העלבה, ער גייט דאך טון חסד מיט דער גוף בשעת וואס ער עסט, יא, גיט צדקה כאילו ס'איז דער גוף, אבער א מענטש סתם אזוי ווען ער עסט, טוט נישט קיין צדקה מיט זיין גוף, ער איז הונגעריג, ער איז הונגעריג, יא, ס'איז דער דער גוף איז איז דער עצם דער עצם פון דער מענטש, דער גוף וואס איז נפש החיונית איז חיות הגוף, דאס איז דאס איז ווער דער מענטש איז. אבער ס'איז אינטערעסאנט אז אין מהלך הפרק שפעטער זאגט דער אלטער רבי אז אויסער דעם אז מ'דארף האבן א השפעה, מ'דארף זיך, מ'דארף האבן א ענין פון שפלות, מ'דארף דערהערן אז מ'איז אזוי נידריג, אז נפש הבהמית היא האדם, מיט אלע אנדערע התבוננות'ן וואס ער זאגט דארטן אז א מענטש קען מתבונן זיין ווי נידריג ער איז, זאגט ער אז מ'דארף אויכעט פשוט מוותר זיין די נפש הבהמית. ווי מ'דארף פשוט אנשרייען די נפש הבהמית, מוותר זיין אנשרייען די נפש הבהמית, זאגט ער מ'דארף אנשרייען די נפש הבהמית און זאגען אתה רשע רע רע רשע רע משוקץ מטורף ומנוול, אזוי א גאנצע וכל שאר פסאתרים, איך געדענק נישט פונקט די לשון, שאר תירום שנתנו חכמינו ז"ל, סא די לשון פון אלטער רבי איז אז מ'דארף זאגן צו נפש הבהמית אתה רשע רע, ווער זאגט אתה? האט דאך ערשט געזאגט אין אנפאנג פרק אז די נפש הבהמית היא האדם, אתה, אני רשע רע משוקץ ומטורף ומנוול, ווער איז די אתה? איך בין דאך די נפש הבהמית, יא? וואס זעט מען פון דעם? ווער איז באמת די פנימיות, וואס איז די פנימיות'דיגע פנימיות פון א מענטשן? וואס? דאס איז נאך א זאך, אבער וואס וואס זעט מען פון דעם? אז ס'איז די פנימיות פון א מענטש איז דער איז די נפש אלוקית, ס'איז דא א שיחה וואס דער רבי זאגט, דער רבי זאגט אז פשטות פון פרק כ"ט תניא קומט ארויס אז די נפש אלוקית איז די עיקר פון א מענטש, אזוי שטייט אין א שיחה אזוי בהבלעה, וואס איז א תמיהה, ווייל דאס איז דאך היפך ממש וואס שטייט אין פרק כ"ט. קען זיין דאס איז די פשט, ווייל ס'איז אזוי שפעטער אין די פרק זאגט ער אז אתה רשע רע משוקץ ומטורף, זעט מען פון דארטן קלאר אז אז די אלטער רבי זאגט לערנט אז דער אז דער אמת'ע חיות פון א איד איז נפש אלוקית, ס'איז מער נישט ווי א חיצוניות'דיגע זאך אז א מענטש'ס חיות קומט פון נפש הבהמית. כמובן דאס וואס א איד'ס חיות הגשמיים קומט פון נפש אלוקית שטייט אומעטום, שטייט אין מאמרים אין אסאך ערטער. אנפאנג ע"ב למשל זאגט ער דאס איז די זאך וואס מען דארף זיך אזוי היטן וואס מען טוט, ווייל יעדע זאך וואס מען טוט שלעפט מען די נפש אלוקית, פארוואס ווען מען טוט אן עבירה למשל שלעפט מען אריין די נפש אלוקית, וואס האט די נפש אלוקית מיט דעם? אלטער רבי זאגט אז אז כל המחשבות דיבורים ומעשים אשר תחת השמש פון וואו קומען זיי? פון נפש הבהמית. אז א מענטש טראכט נישט וואס ער דארף נישט טראכטן איז נפש הבהמית טראכט, וואס האט עס מיט נפש אלוקית? וויבאלד אז די חיות הגשמיים זיינע קומט פון נפש אלוקית, יא? גייט טאקע לערנען שפעטער, יקח אבן נחלתו שלעפט מען אראפ אויכעט דער דער נפש אלוקית אין די זאכן וואס מען טוט, ווייל ער לעבט פשוט פון די נפש אלוקית, יעדע זאך וואס ער טוט מילא קומט ער באקומט חיות פון נפש אלוקית, שלעפט שלעפט נפש אלוקית אין דעם, דאס איז זיכער אז דער עיקר החיות פון א איד איז פון נפש אלוקית, חיים הגשמיים. אלא מאי, בזמן הבית איז דאס געווען במוחש אזוי, ס'איז געווען בגלוי אזוי. ממילא אז א איד האט געטאן אן עבירה, איז איז שוין דא, איז מצד די נפש אלוקית איז דאס א הפסק, מאכט דאס א הפסק, ווייל ס'איז א ס'איז א ענין פון פון פון. חיות קומט פון דער אייבערשטער, גייט קעגן דער אייבערשטער, נו, קען מען דאך נישט האבן חיות פון דער אייבערשטער, האט ער נישט געקענט לעבן. איצטער בזמן הגלות איז דאס וואס זיין חיות קומט פון נפש אלוקית, איז בחיצוניות איז דאס נישט קענטיג. בחיצוניות באקומט ער חיות פון נפש הבהמית אזוי ווי א גוי באקומט חיות פון נפש הבהמית. ממילא פאר מצד דער ענין קען ער לעבן אפילו עס גייט קעגן דער אייבערשטער. גלות מיינט אלעמאל, דאס איז וועגן שכינתא בגלותא, יא? גלות מיינט אלעמאל אז די זאך איז דא, ס'איז נאר אז ס'איז דא א צווייטע, א צווייטע כח. 100 פערסענט, 100 פערסענט. נישט די פשט אז די איד קומט באקומט נישט די חיות פון נפש אלוקית איצטער. פארוואס ביי כרת אבער, אפילו ס'איז בגלותא, אויב ס'ווערט טאקע נפסק, אפילו ס'איז בגלותא, אבער דער פשט איז ווען די שכינתא איז בגלותא איז לכתחילה דער ווארט איז נישט א הפסק, פארשטייסט? אז די שכינתא איז בגלותא איז ווערט דאך איז נישט בגלוי בכלל אז זיין דער גאנצער אופן ווי דער ווי ער באלעבט ווי דער חיות באלעבט דער איד איז אין א אופן אז ס'איז נישט קענטיג בכלל אלס א ענין פון רצון העליון. מילא גיין קעגן דעם רצון העליון איז נישט קיין סתירה צו דעם. אבער אויב אויב דער אויב דער שכינתא אויב דער נפש אלוקית גופא איז בגלותא איז דא א הסתר פנים אויף דעם, אויב ס'איז דא א הסתר פנים אויף דעם איז דאס וואס ער גייט קעגן רצון העליון איז נישט קיין סתירה צו דעם. לאמיר רעדן וועגן א גוי למשל, יא, א גוי, ער באקומט נישט חיות פון דער אייבערשטער. באקומט אויכעט חיות פון דער אייבערשטער. איין מינוט, ער באקומט אבער חיות פון דער אייבערשטער, יא. וואס פאר ער גייט קעגן רצון העליון דאס איז נישט קיין סתירה. איך זאג דאך אין פרק ה', אז באמת אין דבר שום דבר חוץ ומפסיק צווישן א איד, צווישן יעדע זאך און דער אייבערשטער. די איינציגע זאך וואס קען מפסיק זיין איז הוויה שכל מבדיל. פארוואס? ווייל פאר דער אייבערשטער גיט דאך באלעבט אלץ מיט זיין רצון, עס גייט קעגן זיין רצון האט מען א הפסק. און א גוי באקומט נישט חיות פון דער אייבערשטער'ס רצון. באקומט דאך אויכעט חיות פון דער אייבערשטער'ס רצון. אלא מאי, דער אופן ווי אזוי ער באקומט חיות פון דער אייבערשטער'ס רצון איז אז דער רצון לכתחילה איז מוסתר. יא, מילא גיין קעגן איז נישט קיין סתירה. איז איצטער די שכינתא אויכעט אין אזא מצב כאילו. די שכינתא אליין איז נישט בהתגלות, עפעס עפעס ער שיינט דא אין וועלט באופן באופן אז ער איז מוסתר. אין אנדערע ווערטער פשט אז די חיות קומט ווייטער, פשט אז עס ווערט טאקע נישט נפסק. ס'איז עפעס אין א געוויסע זין, עס ווערט נישט נפסק. ס'ווענדט זיך אין וועלכע בחינה, מ'וועט רעדן שפעטער, ס'דא פארשידענע בחינות און זאכן, אבער מ'וועט רעדן שפעטער. ס'דא א בחינה וואס ווערט יא נפסק, אבער ס'איז דא, אין א געוויסע זין ווערט עס נישט נפסק. יא. אקעי. ס'איז א. חברה דו פרעגסט מ'דארף פאנאנדערטיילן אביסל, אבער פארשטייסט אז ס'איז באופן, היות עס איז באופן אחר איז ממילא טוט עס נישט אויף על כל פנים בנוגע צו חיים הגשמיים אז עס זאל עס זאל נישט קענען לעבן, דאס דאס איז נקודת הדברים. לאמיר לאמיר לערנען אביסל אינעווייניג, זאגט ער דא. אמנם זהו בזמן שישראל במדריגה עליונה, עס איז אלעס וואס מ'האט גערעדט אין פרק ה', דאס איז בזמן שישראל האבן זענען געווען ביז אין מדריגה עליונה, כשהיתה השכינה שורה בישראל בבית המקדש. ואז לא היו מקבלים חיות לגופם רק על ידי נפש אלוקית לבדה. יעמאלט האט מען טאקע נאר באקומען חיות פון נפש אלוקית, נישט פון נפש הבהמית, בבחינת פנימיות השפע, שמשפיע אין סוף ברוך הוא על ידי שם הוויה ברוך הוא כנ"ל. לאחר שירדו מדרגתם, וגרמו במעשיהם סוד גלות השכינה, וואס מיינט סוד גלות השכינה? סוד גלות השכינה מיינט אז די שכינה אליין ווערט אין גלות, ווערט גייט אריין אין גלות כביכול, כפי שכתוב ופשעיכם שולחה עמכם, ווי ס'שטייט אין פסוק אז דורך אונזערע עבירות, הייסט וואס האט אויפגעטאן די ענין פון גלות, מפני חטאינו גלינו מארצנו, ווי ער האט יעצט געזאגט, גרמו במעשיהם, יא, גרמו במעשיהם. איז פשעיכם האט געמאכט אז עמכם, עמכם איז די שכינה ווי ס'שטייט אין סוף תניא אין חלק א', אם הבנים איז דער ענין פון שכינה, איז בפשעיכם שולחה עמכם, די שכינה אליין האט האט איז נשלח געווארן אין גלות, אריינגעשיקט געווארן אין גלות, אריינגעפירט די שכינה אין גלות. דער רבי זאגט אגב, וואס דארף ער ברענגען דא דער ענין פון פשעיכם שולחה עמכם? ס'דא א ענין פון סוד גלות השכינה ווערט דערמאנט אסאך ערטער, וואס דארף מען ברענגען דווקא דא דער פסוק סוד פשעיכם שולחה עמכם, ווייל דאס אויכעט עס גיט אונז מער צו פארשטיין דער ענין וואס עפעס טאקע ס'איז וויבאלד אז עס איז עמכם איז ממילא די מצב פון א איד איז אזוי נוגע, כאילו די מצב וואס מיר טוען טוט אויף דער ענין פון גלות השכינה, וואס איז א ווייל וויבאלד אז זי איז עמכם אז די שכינה איז א ענין פון עמכם איז ממילא וואס מיר טוען דאס אז מיר גייען אין גלות איז די שכינה ווערט אריין געשלעפט אין גלות אויכעט. על כל פנים דהיינו שירדה השפעת בחינת ה' תתאה הנ"ל, ה' תתאה איז דאך שכינה, איז דער ה' תתאה איז אראפגעקומען און יורד געווען, ונשתלשל מדרגה למדרגה למטה מטה, עד שנתלבשה השפעתה בי' ספירות דנוגה. ס'איז אזויפיל אראפגעקומען ביז אז די השפעה אירע איז נתלבש געווארן אין די 10 ספירות פון נוגה, פון קליפת נוגה, המשפיעות שפע וחיות על ידי המזלות וכל צבא השמים והשרים שעליהם, וכל צבא והשרים שעליהם, לכל חי הגשמי שבעולם הזה, וגם לכל הצומח. מאמר הזה לכל מטה שלא מזל כו'. ס'הייסט אזוי, אלע עניינים פון וועלט ווי אזוי קריגן זיי חיות? א גאנצע השתלשלות. פון שם אלקים, אבער עס גייט אראפ און אראפ און אראפ, מלאכים מעשיות, ביז ס'איז דא מזלות, שטייט למשל מגיד גרש ירחים, מגיד מגיד וואס די לשון, מגיד תבואות, וואס? מגיד תבואות ששים, מגיד גרש ירחים, יא, ס'איז מ'זעט אז ס'איז עפעס א זאך קען נישט וואקסן אן די אן די זון, פארוואס? ווייל די זון איז דאך עפעס א, ס'איז דא עפעס מער חיות דארטן, געטליכקייט דארטן, און דאס איז דאס איז משפיע אויף די אין לך עשב מלמטה שאין למזל מלמעלה מעכב בבית דאס איז דא א גאנצע השתלשלות ביז די י' ספירות דאס הייסט דאס איז א דאס ווייזט אז ס'קומט דורך י' ספירות דנוגה עס הייסט א ווען א זאך קומט דורך דורך קדושה ממש דורך ה' תתאה פון שם אלוקי פון שם הוויה גייט עס נישט אדורך די י' ספירות דנוגה און ממילא גייט עס נישט אדורך מזלות ס'קומט א ס'איז א אפענע זאך א אפענע קשר צו די אייבערשטער. ווען ס'קומט פון שם אלוקים איז קען עס אראפקומען אויכעט אין י' ספירות דנוגה, און ווייטער קען עס גייען און דורך א גאנצע סדר השתלשלות ביז ביז ס'קומט אפ אפ למטה, עס איז עפעס נישט א דירעקטע חיות פון דער אייבערשטער כביכול, ס'איז א חיות וואס קומט דורך מזלות, מעשיות, ביז ס'קומט אראפ למטה, שמרי אופנים ווי ס'שטייט, א גאנצע השתלשלות הדבר. איז אויכעט איצטער הייסט עס, אויך ביי אידן, איצטער בזמן הגלות, ווי וואס איז וואס איז אונזערע חיות? אונזערע חיות איז טאקע פון דער אייבערשטער, פון פון טאקע פון. פון שם ה' תתאה פון שם הוויה אבער אין אזא אופן אז ס'איז בגלות ממילא איז עס אויכעט דורך די גאנצע השתלשלות פון י' ספירות דנוגה ביז די מזלות וכו'. ואזי יוכל גם החוטא פושע ישראל לקבל חיות לגופם ונפשם הבהמית כמו שאר בעלי חיים ממש כמו שכתוב נמשלו כבהמות נדמו דאס איז פשט אז בזמן הגלות זענען מיר אזוי ווי בהמות אזוי ווי אלע בהמות קענען באקומען חיות נישט קיין נפקא מינה ווי אזוי זיי פירן זיך, אויכעט איצטער, אויכעט אידן קענען אויכעט אזוי מקבל זיין חיות, אפילו אז איינער גייט חס ושלום קעגן דער אייבערשטער, קעגן רצון העליון, איז ער ממשיך צו מקבל זיין חיות, פארוואס? ווייל די חיות לכתחילה ווערט געגעבן צו אים אויף אזא אופן אז ס'איז בהסתר, ממילא איז נישט קיין נפקא מינה אז מ'גייט קעגן רצון העליון לגבי זיין חיות הגשמי. יא. דא הייבט ער אן אבער רעדן די צווייטע פרט אז מ'זעט, מ'זעט מער ווי דעם, מ'זעט אז באמת אזוי ווי מ'האט דערמאנט פריער רשעים גוברים בהם, מ'זעט אז ס'איז נישט סתם אז זיי באקומען חיות, מ'זעט אז א מענטש די חוטאים עפעס האבן מער חיות, זענען מער מצליח אין גשמיות, מילא אז ער קען לערנען, פארוואס זאל ער באקומען מער? סתם אזוי ס'האט נישט מיט פשט אבער ס'איז א שיינע מעשה מ'זאגט אז איינער איז געקומען צו די חידושי הרי"ם אפיקורס געזאגט די גאנצע תורה איז דאך איז דאך נישט אמת וואס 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 האט א ראיה ס'איז נישט אמת אויף וואס ס'שטייט דאך ונתתי גשמיכם בעתו והיה אם שמוע תשמעו ונתתי גשמיכם בעתם נו קוק איך האב דאך איך טו אזויפיל איך טו יעדער עבירה שבתורה איך בין א מורא'דיגע עושר. מורא'דיגע גרויסע גביר, איז דאס איז דאך פארקערט פון וואס שטייט אין תורה, האט אים דער חידושי הרי"ם געזאגט, ווי אזוי קענסטו דער פסוק? האסט אמאל געליינט קרישמע, יא? פאר דער איינמאל ליינען קרישמע איז ווערט אלע אלע גשמיות וואס דו האסט, איז שוין א גענוג, דאס איז איז אפילו נישט גענוג צו צוריק צאלן פאר די איין מצוה וואס דו האסט געטון. דאס איז א שיינע ווארט, א לימוד זכות, איז א שיינע ווארט, פיין, אבער אויף זיי, אבער לפועל דארף מען פארשטיין אין עמק הענין וואס איז טאקע פשט אז מען זעט אז דווקא די חוטאים איז רשעים גוברים בהם, זיי האבן עפעס מער מער חיות, מער גשמיות, ווי מענטשן וואס אלץ קומט דאך פון די אייבערשטער, איז איינער וואס טוט מער מצוות האט ער געדארפט האבן מער חיות, וואס פארוואס זעט מען פארקערט? איז גייט ער מסביר זיין. לאמיר לערנען אביסל, זאגט אזוי, אדרבה, ביתר שאת ויתר עז, ס'איז נישט נאר אז מ'קען לעבן אפילו נאכדעם וואס מ'האט עובר געווען אויף אן עבירה, און אפילו עבירה פון כריתות, נאר ס'איז מער ווי דעם, ס'איז ביתר שאת ויתר עז. על פי המבואר בזוהר הקדוש פרשת פקודי, שכל שפע וחיות הנשפעת לאדם התחתון בשעה ורגע שעושה הרע בעיני השם במעשה בדיבור או בהרהור עבירה וכו', הכל נשפע לו מהיכלות הסטרא אחרא, המבוארין שם בזוהר הקדוש. והאדם הוא בעל בחירה אם לקבל השפעות מהיכלות הסטרא אחרא או מהיכלות הקדושה שבהם נשפעות כל מחשבות טובות וקדושות. דאס הייסט אז ער זאגט ער זאגט אזוי ער זאגט אז באמת ס'איז נישט פשט ווי מ'האט געמיינט פריער אז די חיות אטאמאטיש גייט אדורך די די גאנצע השתלשלות פון מזלות וכו', פון נוגה פון מזלות. בזמן הגלות שכינתא בגלותא מיינט נאר אז ס'האט די מעגליכקייט צו גיין אדורך דער ענין פון סטרא אחרא פון קליפה. כאפסט? ער זאגט א זאך, ער זאגט אזוי, אז א אדם בעל בחירה, אויב ער וועט מקבל זיין פון היכלות הסטרא אחרא און מהיכלות קדושה. אדם בעל בחירה, מ'האט דאך פריער געזאגט אז אלע חיות בזמן הגלות קומט אדורך סטרא אחרא. ווי לערנט דער רבי? דער רבי לערנט אז ס'איז וואס מ'האט געלערנט פריער אז בזמן הגלות איז שכינתא בגלותא מיינט נאר אז איצטער איז מען א בעל בחירה צו קענען גורם זיין אז מ'זאל מקבל זיין חיות דורך סטרא אחרא. אבער באמת, באמת איז בשעת וואס א מענטש, א מענטש האט א ברירה, אויב ער וויל טראכטן גוטע מחשבות וועט ער מקבל זיין חיות נישט פון סטרא אחרא, וועט ער מקבל זיין חיות פון שכינתא אליין, אן די התלבשות אין סטרא אחרא. הייסט עס אז א מענטש דורך זיינע מעשים איז גורם די ענין אז דער, אז דער, אז דער סטרא אחרא, די קליפה זאל מקבל זיין אסאך חיות פון קדושה. זאל האבן חיות פון קדושה. מילא וואס? מילא איז אזוי. גייט ער לערנען אזוי, אז אויב דאס איז די פשט, דאך הייסט אז יעדע זאך האט דאך א חוק קצוב וויפיל חיות איז דא. און וואס א קליפה האט דאך אויכעט חיות פון דער אייבערשטער. דער אייבערשטער גיט א געוויסע מאס פון חיות הקליפות. אז איינער, אויב, אויב דאס וואס, וואס, וואס די שכינה ווערט נמשך אין אין קליפות פון סטרא אחרא איז תלוי אויף דער מענטש'ס מעשים. דאך הייסט אז ווען א מענטש, ווען א איד זינדיגט, האט ער דאך גורם געווען אז די קליפות זאלן באקומען אסאך מער חיות ווי זיי האבן געדארפט באקומען בעצם תולדתם, בעצם בריאתם. בעצם איז דא א געוויסע מאס חיות וואס זיי דארפן באקומען. א מענטש האט בחירה צו אראפשלעפן די שכינה למטה אז די שכינה זאל גיין אין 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 היכלות פון סטרא אחרא. איז ווען ער טוט אן עבירה שלעפט ער טאקע די שכינה היכלות סטרא אחרא, קומט דאך אויס די שכינה די קליפות סטרא אחרא באקומט מער חיות צוליב דאס וואס די איד האט עובר געווען אויף אן עבירה. אה, ממילא זאגט ער, וועט מען פארשטיין פארוואס כאילו ער איז נוטל בראש, עפעס ער איז, אויב אזוי, עס איז עפעס כאילו דער שכינה, ער קריגט א ריבוי, ווייל ער האט דאך מוסיף געווען חיות דארטען, דארף ער באקומען עפעס א ריבוי גשמי, מ'וועט זען, מ'וועט זען, מ'וועט זען אם ירצה השם נעקסטע וואך, אבער דאס איז, דאס איז נקודת הדברים פארוואס א מענטש באקומט מער חיות, כאילו די עוברי עבירות האבן מער גשמיות אפילו. יא, לאמיר אנהייבן היינט, לאמיר זאגט אזוי, זאגט, כי זה לעומת זה עשה אלקים, בהיכלות של סטרא אחרא מקבלים וינקים חיותם מהתלבשות והשתלשלות השפע דהיות ספירת נוגה הכלולים בבחינת טוב ורע ובחינת עץ הדעת וכו' כנודע ליודעי חן, והנה יעקב חבל נחלתו כתיב. על דרך משל, כמו החבל שראשו אחד למעלה וראשו השני למטה, איז אם ימשך בראש השני ינענע וימשיך אחריו גם ראש הראשון כמה שיש לו להמשיך. איז וככה ממש בשורש נשמת האדם בקרבו בבחינת ה' הנ"ל הוא ממשיך ומוריד השפעתו על ידי מעשיו הרעים מחשבותיו עד תוך היכלות הסטרא אחרא כביכול שמשם מקבל מחשבותיו ומעשיו. דאס אזוי ווי יעקב חבל נחלתו, אזוי ווי א שטריק, אויב מען שלעפט די שטריק אויף איין אויף איין כיוון, איז שלעפט מען אויף די גאנצע שטריק, אויך די אנדערע ראש שלעפט מען מיט. סאו על דרך זה ווען א מענטש טוט אן עבירה, בעצם קריגט א איד דאך די חיות פון ה' תתאה פון שכינה, בשעת וואס ער טוט אן עבירה שלעפט ער חיות פון פון ה' תתאה אין צו די מקום היכלות פון סטרא אחרא. ממילא ווי מען וועט זען באקומט ער פון דארטן מער חיות, אבער דאס וועט מען לערנען אם ירצה השם נעקסטע וואך, אבער וואס, דא דארף מען פארשטיין נאך א זאך, וואס זאגט ער דא וועגן יעקב חבל נחלתו? וואס איז פשט יעקב חבל נחלתו? אז א מענטש שלעפט מיט ווען ער גייט צו עפעס א ווען ער טוט אן עבירה שלעפט ער מיט די חבל צו די ערגסטע צו די ערגסטע ערטער צו די מקום פון היכלות פון סטרא אחרא היכלות סטרא היכלות הקליפה וסטרא אחרא. דאס איז ממש א סתירה צו וואס מען האט געלערנט אין די פריערדיגע פרק. פריער האט ער געזאגט יעקב חבל נחלתו מילא ווען מען טוט אן עבירה וואס טוט מען? האקט אפ די שטריק, יא? דאס זאגט מען וויבאלד יעקב חבל נחלתו איז ווען מען טוט אן עבירה שלעפט מען מיט די שטריק. איז איז וואס איז פשט אין דעם? ס'הייסט דא זאגט מען אז וואס? כאילו שכינתא בגלותא מיינט אז אז וויבאלד עס איז בגלותא קען ער באקומען חיות אפילו אז ער גייט קעגן דער אייבערשטער. בגלותא מיינט קען ער באקומען חיות פון די סטרא אחרא. קען ער באקומען חיות אזוי ווי אזוי ווי אלע אנדערע זאכן באקומען חיות. פון א פון פון אלוקות ווי ס'איז בהסתר. דא רעדט ער אבער וועגן דער ענין אליין, וועגן דער שכינתא אליין. ער זאגט אז די עבירות, ס'איז כאילו, בפשטות ווען מ'טוט אן עבירה, יא, דער חלק השכינתא שבו דארף ווערן טאקע נפסק, אלא מאי וויבאלד עס איז בגלותא, איז דאס נישט קיין נפקא מינה, קען ער באקומען חיות ווי אלע אנדערע זאכן באקומען חיות. אבער דא רעדט וועגן דער חבל אליין, וועגן דער שכינתא אליין, ער זאגט די ה' תתאה אליין ווערט דאך נמשך אין די אין די מקום הגלות וויבאלד ער האט געטאן אן עבירה. דאס איז היפך וואס מען האט גערעדט פריער. דאס אז ער באקומט נאך אלץ חיות איז ווייל היינט באקומען אידן חיות בחיצוניות פון פון קליפה. איז דאס לגבי דער זאך איז נישט קיין סתירה דאס וואס ער טוט אן עבירה. דא רעדט ער אבער וועגן דער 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 קדושה, דער חלק הקדושה. און דער דער איד איז געבליבן לעבן, ער האט נאך אלץ א נשמה. לאז אז ער האט נאך אלץ א נשמה, מ'דארף פארשטיין וואס מיינט. נאך אלץ, סאו אויב זאג איך אז אז די שטריק דארף זיין אזוי ווי אן קיין הסתר, איז אז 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 עס טוט א וויי ווערט צוגעהאקט און פערטיג. אויב איז שייך א מציאות זאל בלייבן לעבן, איז פשט אז די שטריק עקזיסטירט נאך, און נאר דאס איז נאך נאך א שאלה, קען ער לעבן אזוי ווי ער זאגט פריער אז ער קען האבן א רושם, ער האט געזאגט כל מיני זאכן, ס'איז סתם א שאלה, אבער די מציאות איז ווי ער האט געזאגט פריער אז יעקב חבל נחלתו מיינט אז ווען מען טוט א עבירה וואס מ'איז חייב כרת, האקט מען אפ די שטריק. שניידט מען די שטריק. דא זאגט מען אז וויבאלד יעקב חבל נחלתו ממילא וואס מען טוט שלעפט מען די קדושה שלעפט מען די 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 ה' תתאה דארטען. ס'איז עפעס א היפך היפך מן הקצה לקצה. פרעג סתם א שאלה. ווי אזוי לעבט ער? אקעי דארף מען פארשטיין ווי אזוי לעבט ער. איז אבער דא זאגט ער נוצט ער די זעלבע זאך פון יעקב חבל נחלתו צו מסביר זיין א היפך'דיגע ענין. פריער האט ער געזאגט אז יעקב חבל נחלתו מיינט אז ווען מ'האקט אפ די חבל מ'האקט אפ די קשר. דא זאגט ער פארקערט אז מ'שלעפט מיט די קשר. מ'שלעפט מיט די ה' תתאה. ס'איז א פשוטע פשוטע שאלה. דאס אז ער קען לעבן איז פאר א צווייטע סיבה. ווייל די שכינתא איז בגלותא, איז באקומט ער טאקע נישט חיות פון ה' תתאה, ער באקומט חיות באופן אחר, ער באקומט חיות פון א פון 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 קליפות וסטרא אחרא. ער מאכט אויס אז די שכינה זאל זיין בגלותא. וואס? ער ער האט די בחירה צו די שכינה זאל זיין בגלותא צו נישט. וואס איז טאקע פשט אז ער קען מאכן שכינתא בגלותא? אויב די פשט איז ווייל יעקב חבל נחלתו האט מען דאך געזאגט פריער פארקערט אז יעקב חבל נחלתו מיינט אז מ'זאל, פארשטייסט? פארוואס אבער איז וואס איז פשט? ווי איז דא אזא אפשרות? אויב יעקב חבל נחלתו וואלט געדארפט זיין נישט קיין נישט קיין אפשרות אויכעט איצטער אויכעט, יעקב חבל נחלתו מיינט ווען מ'טוט עפעס האקט מען אפ די שטריק אזוי ווי געזאגט פריער. דא זאגט מען יעקב חבל נחלתו אז ממילא שלעפט מען מיט אויכעט ווען מען טוט אן עבירה. ממה נפשך, אויב די ענין פון יעקב חבל נחלתו מיינט אז ס'איז אזא סארט קשר אז מען דארף. ס'איז דא א הפסק האקט זיך עס אפ, אבער וואס? אויב וואס? ווען ס'איז דא א הפסק האקט זיך אפ. יא. היינט היות ס'איז שייך א ענין פון שכינתא בגלותא איז לאו דווקא א לאו דווקא ס'מיינט דו ווילסט ענטפערען אז ס'ווענדט זיך בזמן הגלות, ס'ווענדט זיך בזמן הגלות ס'איז נישטא, איך הער וואס דו זאגסט, איך הער. נישט דאס איז די גאנצע געדאנק פון וואס ס'שטייט דא, אך לאחר שירדו. נישט דאס ער זאגט איז די גאנצע זאך וואס שטייט פון אז יעצט איז דא נשתלשל ממדריגה למדריגה וואס קען זיין עד שנתלבשה השפעתו בעצם איז ער נוגע מיינט נישט דאס. מיינט נישט אז אז דורך די עבירה ווען. אז אז יא ס'איז מיט בפשטות וואס ער האט געזאגט פריער מיינט אז בכלל אז ס'איז ער האט גערעדט פריער אז בכלל איז עס אזוי היינט נישט נישט וויבאלד ער האט געטאן אן עבירה. די שאלה איז נאר לויט וואס מ'האט יעצט גערעדט וועגן בחירה אז בעצם די שאלה איז ווי מען דארף לערנען דא וועגן בחירה. וואס? לאמיר זאגן, לאמיר זאגן מ'וועט נישט לערנען די ענין פון בחירה אזוי, ס'איז דא אויך נאך א פשט. מ'דארף פארשטיין, ס'איז אזוי קאמפליצירט דער פשט. לאמיר, לאמיר צוריק גיין א מינוט, לאמיר צו מאכן עס גרינגער, לאמיר גיין, לאמיר חוזר זיין אויף וואס מ'האט געזאגט פריער, לאמיר לערנען אן אנדערע פשט. ס'איז אזוי, לאמיר לערנען אז היינט בזמן הגלות איז אלעמאל די שכינתא בגלות. יא? אלא מאי, איי האט גערעדט פריער אז א מענטש האט בחירה, איז דא אויכעט נאך א פשט ווי צו לערנען דארטן. א מענטש האט בחירה מיינט אז ווען ער טוט א מצוה האט ער א בחירה און ס'איז דא דאך אויכעט טוב שבנוגה, האט ער א בחירה צו זיך ווערן פארבונדען דורך די מצוה מיט די שכינה שלא בגלות, אבער דאס איז עפעס א חידוש כאילו דורך א מצוה. וואס? קודם שטייט נאר עס איז די נוגה, שפעטער ביי די בחירה שטייט די היכלות ער קען מקבל זיין השפעה פון היכלות סטרא אחרא און נאכדעם שטייט אז היכלות סטרא אחרא קומט פון קומט פון נוגה. פון נוגה, אקעי גוט גוט גוט, ס'איז נאך א דיון, לאמיר לאזן דאס פאר א מינוט, אבער לאמיר איז לאמיר לערנען אזוי, און מ'וועט לערנען אזוי וועט ווערן גרינגער דיין שאלה, איך בין פשוט נישט, אויב מ'וועט לערנען אזוי אז וואס, בעצם די שכינה איז אלעמאל בגלות. מענטש האט א בחירה דורך א מצוה עס זאל נישט, איז אויב אזוי וואס וואס מיינט יעקב חבל נחלתו? אזוי ווי עס איז געווען אויכעט בזמן הבית יעקב חבל נחלתו, אלא מאי? ביי אים איז דאס נישט קיין נפקא מינה ווייל די שכינה איז בגלות קען ער דאך לעבן אפילו אז ס'ווערט אפגעהאקט די שטריק, יא? אבער מיינט עס נישט אז דורך טון אן עבירה שלעפט מען מיט די שלעפט מען מיט די ה' תתאה אין די מקום העבירה. דאס וואס די ה' תתאה איז געווען במקום הקליפות וסטרא אחרא איז בעצם א שכינתא בגלותא. דאס וואס ער, דאס וואס וואס מען טוט אויף דורך אן עבירה איז מען האקט אפ די שטריק, היינט קען ער לעבן למרות כאטש אז ער האט שוין אפגעהאקט די שטריק כאילו. גלות איז אבער וואס? גלות איז אבער דרגא אין נוגה, נישט פון עבירה. מילא וואס? גלות מיינט קליפה. אקעי גוט גוט אבער אבער די פשט איז פיין איז עבירה האקט אפ אינגאנצן פיין אבער אבער דאס וואס עפעס זאל מען זאל מען מאכן אז איצטער אז ס'זאל קומען אראפ למטה די שכינתא פארשטייסט ס'איז נישט אז יעקב חבל נחלתו מיינט אז מ'האקט אפ די שטריק און פארוואס קומט עס אראפ למטה פארשטייסט ס'איז א לאנגע לאנגע אריכות אין דעם איך ווייס נישט איך האב נישט אזויפיל צייט יעצט אבער ס'איז א. די חלק הקדושה וואס ער האט אין זיך דאס גייט אראפ. וואס? די חלק די חלק פון די ה' תתאה וואס ער האט אין זיך אלס. גוט, די שאלה איז פארוואס? פארוואס זאל נישט מאכן נאר א הפסק ווי ער האט געזאגט פריער? די זאך איז, דער רבי לערנט אז ס'איז דא צוויי מדריגות אין די חבל, מיר האבן נישט אזויפיל צייט, נאר די נקודת הדברים איז ממש, אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער, ס'איז זיכער דא צוויי מדריגות אין ויפח, ס'איז דא די ויפח אלס ויפח כשלעצמו, ס'איז דא די ויפח אלס אלס א פנימיות פון דיבור, וואס דאס ווערט לכתחילה אפגעהאקט דורך נישט טון אן עבירה, שטייסט דורך דורך טון אן עבירה, ס'דארף כסדר ווערן נתחדש, איז אויכעט אין יעקב חבל נחלתו איז אויכעט דא צוויי מדריגות, ס'איז דא די פנימיות און די חיצוניות, ס'איז דא דער פנימיות וואס ווערט וואס ווערט פארקערט, מען שלעפט עס אראפ אפילו ווען מען טוט אן עבירה, ס'איז אזוי פארבונדען, אנטשולדיגט די חיצוניות, ס'איז אזוי פארבונדען אז אפילו ווען מען טוט אן עבירה בלייבט עס, בלייבט מען מקושר צו דער מדריגה, נאר וואדען מען ברענגט עס אראפ למטה. פאר דא שטייט ראשו אחד למטה וראשו אחד למעלה. דארטן שטייט ראשו אחד למעלה וקצהו למטה. ווען מען רעדט וועגן די פנימיות פון יעקב חבל נחלתו איז די חלק וואס איז דא למטה איז נאר קצהו. ווען מען רעדט וועגן די חיצוניות פון יעקב חבל נחלתו איז דאס וואס איז דא למטה. וואס? יא, דאס זאג איך, ס'איז דא צוויי מדריגות אין ויפח און ס'איז דא צוויי מדריגות אין יעקב חבל נחלתו. פארשטייסט? ס'איז אזוי ווי מ'זאגט, איך וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע אריכות אבער ס'איז אזוי ווי, איך וועל נאר געבן אביסל ראשי פרקים, ס'איז דא א באוואוסטע קלאץ קשיא וואס מענטשן האבן. אין חסידות שטייט אז אין שבת איז דא עליית עולמות. וואס אז די חיות האט אן עליה. עס שטייט אז וואס? אז ווי אזוי לעבט מען אויף אויף שבת? ווייל דער דער פנימיות, דער חיצוניות האט אן עליה, אבער דער פנימיות בלייבט, ממילא פון דעם לעבט מען די עולמות, יא. פון פנימיות החיות. אויף ראש השנה שטייט. שבת שטייט די חיצוניות האט אן עליה. חיצוניות ווערט נתעלה אין די פנימיות. לעבט פון די פנימיות. ראש השנה שטייט, ס'איז דא א ענין פון עליית החיות. נו ווי אזוי לעבט די וועלט? שטייט אז די פנימיות האט אן עליה, די חיצוניות בלייבט. איז דאך דא די, דאס איז די באוואוסטע קלאץ קשיא. וואס איז שבת ראש השנה? ס'הייבט זיך נישט אן די קשיא, אבער אזוי איז די, יא, אזוי איז די באוואוסטע קלאץ קשיא. וואס טוט מען ראש השנה שחל להיות בשבת? ווי אזוי עקזיסטירט די וועלט? יא? איז די פשט ווען מען רעדט פנימיות און חיצוניות אין יעדע ארט מיינט עס עפעס אנדערש אינגאנצן. ס'איז דא דער פנימיות פון מחשבה און ס'איז דא די חיצוניות פון מחשבה, דאס איז וועגן שבת רעדט מען וועגן דעם, ראש השנה רעדט מען וועגן די פנימיות פון דיבור און די חיצוניות פון דיבור. נישט נוגע, אבער דער רבי פארבינדט עס מיט דעם אויכעט, אז ס'איז דא דער, ס'איז דא דער ויפח דאס איז אזוי ווי די מחשבה, דאס איז לכתחילה א העכערע ענין, ס'איז דא אויכעט אין דעם פנימיות און חיצוניות. דערנאך איז דא דער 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 דיבור האט אויכעט פנימיות און חיצוניות, דאס איז דער ענין פון פון דער יעקב חבל נחלתו. דער ה' תתאה האט אויכעט פנימיות און חיצוניות. איז דער פנימיות און חיצוניות פון דער יעקב חבל נחלתו, נישט געהאט אזויפיל צייט ווען עס ארום רעדן, דער וואס וויל קען עס לערנען די גאנצע שיחה אין אין די הוספות פון שער פון שיעורים ספר התניא, זייער געשמאקע שיחה גראדע. אבער די נקודה איז אז ס'איז דא צוויי מדריגות אין יעקב חבל נחלתו אויכעט, איז די חיצוניות'דיגע מדריגה וואס דארטן איז ראשו אחד למעלה וראשו אחד למטה. דארטן הערט זיך נישט אז למטה איז דאס נאר א קצה. דאס איז ווייטער א ראש למטה. דער חלק שלעפט מען אראפ אפילו ווען מען טוט אן עבירה. די חלק אויב ס'איז נאר קצהו למטה, איז פארקערט ווי קען מען שלעפן אראפ די ראש למטה ווען די ראש ווערט נישט נגרר בתר קצהו. דאס וואס איין חלק פון די שטריק ווערט נגרר איז ווייל ביידע זענען ראשים, יא? אז איינער איז ראש און איינער איז נאר קצהו, איז קען מען נישט אראפ פארקערט איז אז דארף מען אלעמאל זיין פארבונדען צו די ראש, די רגל דארף זיין פארבונדען צו די ראש. אז מ'טוט אן עבירה האקט מען אפ. שניידט מען די שטריק. אבער דאס וואס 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 ס'איז דא א נידריגע מדריגה פון די חבל, וואס דארטן איז ביידע זענען ראשים, דאס דער חלק קען מען קען מען נעמען אראפ דורך אן עבירה, שלעפט מען עס אראפ דורך אן עבירה. דאס וועגן דערויף רעדט זיך דא. דאס איז א. אקעי, ס'איז שוין ממשיך די נעקסטע וואך.